Нюрбата государственный кюхесалджар драматический театр «Золотая маска» фестиваль тыган. Бутарехен театральный гера улахан султала, хасбирдия ярбелёкка, беремия номинация тыгар кири чес болар. Фестиваль черчетнен маска плюс күрекка Нюрба театрын сәрге Россия тенергионнарыттан тоғыз театр кыттарабиллер. Театр Усуран Салаячыта Саха Республика Тен искусстволарын төлі адейтілі Юрий Макаров тұрор бұд Гоголь айымнетінан шинели спектакль Россия тағамнақ Золотая маска фестивалінен ұтылдар маска плюс күрек қабарары білім. Кенелер бұ күрекқа театральный искусствоға саңа солы көрдер театрдар ден номинацияға Саха Зириттен соғытоқ баран күтталлар. Сен хүрен көттен әрбәкей көмілігін, Министерство культуры көмілігін Шинели спектакль габарыта алты артысы оңыр. Башмачкин сүрінер олын Саха Республикатин культурадын тойгына Петр Винокуров толырыр. Маны сәрге сыны кәннегер отугар, көйхігер, тұйхігер, ухугар, он кейлің бүтін хаманды өлелер. Россия биллилах критиктерін бігеревілін ұлбыт спектакль «Маска плюс» фестиваль тағанан бұсылғатын фестивальдерге кіттарға әме қазда ыңырылақ. Көрәтшіні мәлжі соқтырыр бігеретер Нюрба театрын коллективі гар, хайар артықтарғыр ағаға саңлары онны үрдіксі тегілері бағарывыт. Күннен Тонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидение Нюрба.